Kui sa alustad oma projekti mall failist, siis sinu soov on see, et sa saaksid kohe alustada mudeli loomisega, ilma et peaksid aega kulutama selleks, et erinevaid komponente või süsteemi perekondi enda projekti laadida. Mis sisuliselt tähendab seda, et sa peatud disaini loomega iga natuks ajada. Nüüd see, kuidas sa määrad, millised komponente või sisu laadida oma mall projekti, sõltub sellest, mis liiki projektidega sa plaanid tegelema asuda. Kuid kui see on paika pantud, siis võimaldab jällegi ühtne stiil saavutada sul ühtseid standardeid erinevates projektides. Seetõttu me vaatamegi nüüd kolme alamgruppi, mis siis kõik kokku loovad sisu sinu loodava projekti tarvis. Nendeks kolmeks on annotation families, ehk siis erinevad tekstilist infot esitavad objektid. Teiseks on component families, ehk siis reaalsed 3D objektid. Ja kolmandaks on system families, süsteemi perekonnad. Ja räägimegi nüüd nendest kolmest veidi lähemalt. Alustame kõigepealt annotation family. Kuna tegemist on paljuski tekstilise infoga, siis siia alla kuuluvad objektid on põhimõtteliselt stiililt väga sarnased mis tahes distsipliiniks. Ja seetõttu peaksid need projekti malli olema ka lisatud. Siia alla kuuluvad näiteks lõike ja viite sümbolid, vertikaalide sümbolid, et kõik saab lisada enda mall projekti, et nad oleksid koheselt kätte saadavad. Selle seadistamiseks lähed sa taas Manage paani peale, seejärel Additional Settings, ja sa saab defineerida siin, millist objekti kasutatakse erinevate tähiste juures. Valin Section Tag, saan seejärel valida, millist graafilist esitust kasutatakse lõike tähise juures, millist selle joone juures. Ja omaette saad sa kuvada stiili, mismoodi esitatakse murtud lõike stiili. Need seaded kantakse üle sinu lõike tähise section tag perekonda, mis on süsteemi perekond. Ja mõistagi on sul võimalik luua erinevaid tüüpe, type, mida saad siis kasutada näiteks erinevates projekti mallides või teha kättesaadavaks ühes ja samas mallis. Pään sellest dialoogist välja. Järgmine on elevation tags. Ja need luuakse sarnaselt eelnevale. Saad valida sümboli, mida kasutatakse, type real, ja seejärel seata graafilise tähise, millist kasutatakse. Lisaks on veel callout tags, mis on siis nii-öelda viite sümbolid, ehk näiteks kui soovitakse olemasolevast mudelist veel mingit täpsemat joonist kuvada, siis lisatakse kõigepealt viite tähis, callout tag, ja see on jällegi omaette graafilise esitusega. Siin sa saad määrata kahte põhiparameetrit graafilist esitust ja siis tähise ala nurga raadiust. Lisaks sellele on vaate pealkirjad, mis on omaette annotatsioonid ja ka need siis võiks malljoonises defineerida. Selleks, et sa saaksid seda teha, peaksid sa esmalt looma annotatsiooni perekonna, mida kasutatakse vaate pealkirja juures. Kui sa lood oma vaate pealkirja seda teksti ala, siis kindlasti on soovitav luua see piisavalt pikk, et see suudaks mahutada erinevaid vaatekirjete pikkuseid. Kui sa seda eirad, siis sinu vaate pealkiri murtakse mitme rea peale. Vaate aknaseadeid saad sa muuta siis, kui mõni neist on lisatud lehe peale. Olles seda teinud, saad sa vaate aknal parameetreid redigeerida. Lisaks sellele kuulub annotation alla erinevad tähisobjektid. Tähistega annad sa lisa infot oma objektidele ja need on võimelised siis kuvama põhimõtteliselt mis tahes parameetrid sinu 3D objektilt. Tähisteks on näiteks toru ja ventilatsioonitoru mõõtusid esitav tähis, lisaks on kaablitähised, seadmete tähised ja kõik need võivad olla siis laetud vastavatesse mallidesse, mida saab kasutada erinevates distsipliinides. Mõnel juhul võid sa soovida kasutada ka samaliigilisi tähiseid erinevas esituses, näiteks toru läbimõõt või näiteks toru kõrgusmärk. Saad vaadata, millised tähised on juba laetud sinu projekti, kui lähed annotate paani peale, võtad tag, seejärel loaded tags. Siin kuvatakse sulle kategooriaid vasakustulbas ja vaikimisi seatud tähisobjekti paremas tulbas. Mõistagi saad seda muuta mis tahes projekti elutsüklil, kuid oleks ju tore, kui need on juba vaikimisi paika pantud projekti mallis. Samad annotatsiooni perekonnad, kui sa kasutad oma mudeli komponentide tähistamisel. Samu võid sa kasutada ka legendide loomisel. Legendi komponendid on piiratud nende paigutamise võimaluste suhtes. Ega mõnel juhul on lihtsam kasutada annotatsiooni sümboleid. Kuid kuna tegemist on omaette objektiga, siis see tähendab seda, et sama asja esitamiseks erinevates asukohtades kasutad sa kahte erinevat objekti ja sinu mall mahuliselt sellega kasvab. Kui sa kasutad mingit üldist tähist märkuste tegemiseks, siis võid ka selle oma malli laadida. Kui sa kasutad märke tekste funktsionaalsust Revitis, keynoting, siis ka selle tähise võiksid enda mall projekti laadida. Ja lisaks siis ka vastava
faili, kus on kirjeldatud erinevad kirjad. Lisaks annotatsioonide tähistele perekondadele on siis ka komponendi perekonnad. Need komponentide perekonnad sõltuvad rohkem juba projekti distsipliinist. Juhul kui sa kasutad kindlat projekti malli ühe konkreetse distsipliini defineerimiseks, siis sa ei peaks laadima sellesse malli teiste distsipliinide komponente. Välja arvatud muidugi juhtudel, kui need laetavad komponendid on nii üldised, et nad leiavad sagedast kasutamist mis tahes distsipliini juures. Kui need asi kokku võtta, siis sulle võib tunduda, et laen kõik erinevad komponendid, mis tarkvara installeerimisega on saadaval enda mallprojekti. Sellisel juhul ma ei pea kunagi peatuma, et seda komponenti vajadusel laadida enda projekti, kuna mul on kõik olemas. Teise põhjusena võib tuua, et sul on teadmine, et see vajaminev sisu on alati laetud. Ehkki see võib tunduda mõistlik ja loogiline, ei ole selline tegevus üldsegi vajalik. Sellepärast, et kui sa laed kõikide komponentide perekonnad, mis üldse saadaval enda malljoonisesse, siis see suurendab mall projekti mahtu ja mõistagi sellest tulenevalt ka selle põhjal loodud projektifailide mahtu ja seda siis ebaolulise info arvelt. Seega kõige efektiivsem viis teada saada, millist sisu laadida enda mall projekti, enese jaoks selgeks teha, millised on kasutusel projektist projekti. Kui sa alles alustad töötamist Revit platformiga, siis sinu mall tõenäoliselt täieneb aja jooksul. Sa ei lae sinna kõiki komponente, vaid sa täiendad enda mall projekti mingi aja tagant, kuna sul tekib projektist projekti vajadus jälle uute ja uute komponentide järel. Räägime MEP disipliinidest ehk eri osade projektidest. Ja siin võime vaadata kolme erinevat disipliini, mis tulenevad siis otseselt ka MEP lühendist. M kui mechanical, näiteks küttevent, E kui electrical, elekter ja õh kui plumbing, mis kaasab siis kõiki torustike meie loodavas hoones. Veetorustik, küttetorustik. Kui vaadata nüüd need üksiti, võtame esimesena mechanical, küttevent, siis küttevendi projekt vajab kindlasti näiteks erinevaid sissepuhke ja väljatõmbe plafoone, air terminals. Ja ehkki sinu uus projekt võib mingil hetkel kasutada mingit teisi tüüp plafoone, siis vähemasti sinu mall sisaldab midagi, mingit olemasolevat komponenti, milles saaksid taasi liikuda. Ehk siis võid alati projekti esimeses staadiumis skiis lahendusena luua vaikimisi komponendiga oma disaini ja hiljem see komponent välja vahetada. Kui räägime elektriprojektidest, siis elektriprojektide juures oleks vaja meil objektide perekondi, mis on iseloomulikud näiteks valgustusobjektidele, erinevad kontaktid, lülitid ja nii edasi. Seega vaike objektide olemasoluga siin aitab meil koheselt alustada disainiga muretsemata sellepärast, kas see lüliti kontakt või valgusti esialgu kõige välja näeb. Plumbing, ehk siis torustikud. Siin need vajaminevad perekonnad sõltuvad sellest, mida sul on vaja parasjagu arhitektuurse mudeli juures kasutada ja kuidas. Kui sa töötad näiteks koos arhitektidega ja arhitekt näitab ära näiteks kraanikausside, vetsepottide esituse komponent kujul, siis sina oma malli ei pea üldse laadimagi, sest selle info saad sa arhitekti projektist. Samas torustike juures pead sa omama erinevaid torustike komponente, mida saad kasutada siis torustike mahamärkimisel. Mõnel juhul pead sa need algselt valitud komponeid välja vahetama, et paremini enda disaini edastada. Veel kord, malli täiendamine on jätkuv protsess ja enne kõike peaks iga lisatava seadistuse näol sinu tööd efektiivsemaks muutuma. Mistõttu sellest pole midagi, et kui sa koostad algselt malli selliselt, et ta ei sisalda kõike vajalike objekte. Projektis projekti edasi liikudes tekib uus teadmine vajadus mingit komponenti oma malljoonisesse juurde lisada. Kolmas grupp perekondi on System Families, mis peaks olema samamoodi sulle eelnevalt projekti laetud. Kui sa alustad oma malli loomist täiesti nullist, mitte kasutades mõnda teist projekti malli, siis sa pead esmalt joonistama näiteks ventilatsioonitoru, kaabli, veetoru enne, kui vastav süsteemi perekond sinu projekti brauserisse lisatakse. Omades vajalike süsteemi perekondi projekti brauseris, saad teha seal parema klõpsu ja redigeerida neid. MEP-süsteemi perekond on kasutu, kui me ei defineeri objekte, kuidas need omavahel ühendatakse. Seega, kui sul on olemas mingi süsteemi perekond, siis tuleb sul defineerida selle juures ka ühendusviisid. Saad seda teha, kui teed parema klõpsu ja võtad Type Properties. Type Properties fitting sektsioonis näitabki erinevaid ühendusi, mis on vaikimisi sellele konkreetsele süsteemi perekonnale lisatud. Sul on võimalus kõiki neid muuta. Ja loomulikult on sul võimalik luua siin ka uus tüüp, kasutades duplicate nuppu ja sellele anda siis jällegi oma ühenduse seaded. Revit MEP-is on veel üks iseseisev perekonna tüüp, mis on nimetusega Systems.
on piping systems, on duct systems. Me korra juba mainisime, et nende juures me saame ära määrata, milline on see graafiline esitus, rääkides näiteks piping systems, meil on erinevad torustiku liigid, külmvesi, soevesi, vaadates selle tüübi parameetreid. Me oleme maininud, et graafiline esitus on see, mida me tõenäoliselt tahame siin paika panna. Kuid lisaks sellele, me saame näiteks siin määrata ka, kas mingi konkreetse süsteemi juures kasutatakse neid arvutustes, calculations. Me oleme jõudnud punkti, kus me võiksime nüüd kokku võtta siiani räägitu ja natukese praktiseerida. Näiteks on mul lahti võetud siin üks uus projekt, mis põhineb vaikimisi Revit Map mallil. Olen avanud ka ühe põrandaplaani nimetusega üks meh. Selle põrandaplaani juures ma saan defineerida ühelt poolt, millist alamdisipliini see plaan kasutab, antud juhul siis haavak, ja lisaks ka staadiumit, phase. Siin on siis new construction ja phase filter. Ma võtan võibolla show all ja plus new. Seejärel võtan view range ja mõjutan sellega vaateulatust. Vaikimisi seaded on üldjuhul meile sobivad. Top ja bottom on mõlemad nulli peal ja lõike tasapind on 1200 peal. Klikin apply ja seejärel OK. Lisaks võime vaadata visibility graphics overrides dialoogi. Klikin nupul edit. Lähen paanile annotation categories ja võrgustikud sean halltoonile creeds. Linnuke kasti half tone. Dialoogist välja OK-ga. Seejärel võtan manage paani pealt object styles. Otsin üles siin ventilatsioonitorud, tucks ja kontrollin, et siin kasutatakse joone paksust, mis on 5. Lisaks muudan ära ka värvitooni. Ma soovin ventilatsioonitorusid esitada sinise värviga. Okei. Ja lähen ka object styles dialoogist välja. Nüüd otsin üles sektsiooni families ja laiendan siin sektsiooni tucks. Võtan nelinurk ristlõikega ventilatsioonitoru tüübi. Valin siit ühe eeldefineeritud, teen parema klõpsu type properties ja saan luua omale meelepärase tüübi duplicate nupuga. Ja antud juhul eristan ma neid ainult erineva esitusega, et panen siia sidekriipsu. Okei. Okay. Ja kontrollin nüüd, et minu ühenduslülid oleksid siis õige tüübilised. Seejärel lähen dialoogist välja. Nüüd soovin seda salvestada uue mallina. Võtan Save as template ja panen selle hetkel küll desktopi peale. Panen nimetuseks minu mall projekt ja save. Ma sulgen nüüd selle mall projekti ja seejärel loon uue projekti nüüd minu poolt tehtud malli baasil. Võtan New Project ja siin, kus palutakse valida mul mall template file, klikin nupul Browse. Lähen desktopi peale, valin minu mall projekt, Open ja seejärel loon uue projekti Create New Project. Okei. Okay. Nüüd, kus ma ühe olulisema muudatusena vast tegin selle, et minu vent toru joonistatakse sinise värvitooniga, saan ma seda proovida nüüd enda uues projektis. Võtan töövahendi takt ja joonistan jupi ventilatsioonitoru. Lisan ka pöörde ja seejärel lõpetan käsu. Ma näen, et nüüd minu ventilatsioonitoru on sinist värvi ja see kasutab minu poolt defineeritud ühenduslülisid. Kui ma lisan sellele plaanile aga võrgustiku tegemise töövahendi leian arhitekt paani pealt, valin siit creed, siis ma näen, et minu võrgustik on halltoonis, sest seda defineerib objekti stiil, mille ma eelnevalt määrasin sellele komponendile. Selliselt on mul võimalik katsetada enda mall projekte, mis moodi minu poolt tehtud seadistused siis praktiliselt mõjutavad projekti esitust. Täiesti omaette seadete sektsioon Revit Map projektides on Map Settings. Selle töövahendi leiame paanilt Manage ja Map Settings. Siia alla on kaandatud erinevate dissipliinide seaded. Mechanical, Electrical, Load Classifications ja Demand Factors on siis ka dissipliinide alamosad. Siin tehtud muudatused võivad olla üheks olulisemaks põhjuseks, miks sa omad näiteks erinevaid projektimalle, kuna need võivad sõltuda tellija nõuetest või on lihtsalt mingile konkreetsele projekti tüübile unikaalsed. Vaatame lähemalt, võtan kõigepealt Mechanical Settings. Selles dialoogis saan ma defineerida, mis moodi kuvatakse peidetud jooni või peidetud graafikat. Ning lisaks saan siin ära märkida ka väärtused, mida kasutatakse arvutustes. Vasak osa selles dialoogis kuvab mulle kõik seaded. Kui ma siit valin aga ühe üksiku, siis vastavaid seadeid saan ma muuta siin paremal pool. Näiteks kui ma vaatan ventilatsioonitorusid kuju järgi, rectangular, siis ma saan oma ette märkida, kas ma saan sellist venttoru oma projektis kasutada ja lisaks sellele oma ette, kas selline mõõt on kasutatav ka dimensioneerimisel, used in sizing, juhul kui me räägime pipe settings sektsioonist, siis siin sektsiooni all olevad seadistused mõjuvad nii mechanical dissipliini torustikele kui ka siis plumbing dissipliini torustikele. Ja seetõttu on jällegi võibolla üks põhjus, miks sa soovid luua erinevaid mallprojekte. Kui me räägime
isevoolsetest torusüsteemidest, siis on oluline sektsioon Slopes ja siin ma saan defineerida, millised kalded on minu projektis kättesaadavad. Teine Map Settings dialoog tuleb Electrical Settings alt. Jällegi saad sa siin defineerida elektrisüsteemide graafilist esitust, kuid lisaks saad muuta ka süsteemide nimetusi, näiteks Distribution Systems all. On selge, et nii Mechanical kui Electrical Settings need vaikeseaded tulevad vaikimisi mallidest ja seetõttu on need väga olulised, et need me oma esimeses projekti mallis paika paneksime, sest need, mis on defineeritud vaikimisi, ei pruugi olla kasutatavad meie projektides. Lisaks Electrical Settings ja Mechanical Settings on veel Load Classifications, kus on võimalik defineerida erinevaid koormuseid. Veel on Demand Factors, kus ma saan paika panna arvutusmeetodi ja seejärel erinevad alam tarbimiskordajad, mis on antud protsendilise väärtusena. Ja viimasena on võimalik siit alt seadistada Building Space Type Settings. Siin ma näen erinevaid ehitise tüüpe. Erinevatel ehitise tüüpidel on erinevad parameetrid, mida kasutatakse arvutuste läbiviimiseks. Seda kõike on võimalik siin muuta ja kohandada vastavalt oma standarditele. Me oleme siiani rääkinud vaate seadetest Views sektsioonist, lisaks ka erinevatele objekti ja alamobjektide seadetest. Veidi rääkisime ka spetsi tabelitest ja rääkisime ka Revit MEP objektide erinevatest seadetest. Järgmine grupp seadeid kuuluvad sheet ehk siis lehtede seadete gruppi. Ka sheets all olevad lehed on sinu Revit projektmalli oluline osa, kuna need on ju tegelikult see tulem või lõpp-produkt, kuidas iganes nimetada, mida sa annad välja lõpp-projektis, kas siis väljatrükitud kujul või näiteks prindituna PDF-iks. Seega nutikas ülesseadistus lehtede näol võimaldab sul kiiremini jõuda tulemini, mida saad näiteks kliendile või tellijale presenteerida. Ka lehtedest rääkides me laskume alamkomponentide tasemele. Lehtede juures on oluline näiteks kirjanurk, lisaks lehtede järjekord ja kolmanda komponendina lehed, mida ma saan enda projektis koheselt kasutada. Aga alustame kõigepealt kirjanurkadest. Kui ma loon siia alla ühe uue lehe, parem klõps ja New Sheet, siis ma näen, et vaikimisi minu projekti mall hetkel sisaldab A1 paperilehte. Kasutangi seda, et edasist kirjeldada. Ma ütlesin küll kirjanurk, kuid kirjanurga all me lisaks sellele klassikasele kirjanurgale mõtleme ka lehe raamjoont, mis on üks osa meie paperilehest. Seega, kui me edasistes näidetes või videotes räägime kirjanurgast, siis kirjanurk on lisaks sellele kirjanurga tabelile ka lehe raamjoon. Juhul kui sa töötad konsultandina ja sa saad oma mudeli näiteks arhitektilt, siis seal on juba need erinevad kirjanurgad üles ehitatud ning jällegi sina kui Revit MEP-i kasutaja ei pea laadima enda mallprojekti spetsiaalseid kirjanurga perekondi. Samas kui sa aga töötad projekti peapartnerina, siis soovid sa kasutada kirjanurka, mis on just spetsiifiline sinu standarditele ja mida soovid lisada enda projekti malli. Ja sellisel juhul me võime juba rääkida erinevatest kirjanurga stiilidest, mida sa võiksid eelnevalt ette valmistada. Me peame arvestama ka tellijate soovide eripäradega, seega meil võib tekida vajadus, et me loome lähtuvalt tellijast oma ette kirjanurgad. Ja kõik need erinevad juhud, mida siin praegu kirjeldas, võivad viia jällegi selleni, et me lõppkokkuvõttes omame erinevaid Revit projektimalle. Üks projektimall, mis on näiteks kliendi huve silmaspidav ja teine projektimall, kus me lööme kaasa projektipartnerina. Sellisel juhul siis kirjanurkasid ei ole vaja meil defineerida. Tuleb rõhutada ka seda, et kui sa nüüd lood kõik oma enda kirjanurgad ühte ja samasse projektimalli, siis see võib tekitada ka sinu firma siseselt segadust, et millist kirjanurka ma peaksin nüüd selle konkreetse projekti juures kasutama. Kuid samas see ei tähenda ka seda, et nüüd absoluutselt iga erineva kirjanurga stiili jaoks sa peaksid omama omaette projektimalli. Näiteks, kui sinu firma standard näeb ette kirjanurkasid, mis on kahes erinevas suuruses, või näiteks üks kirjanurk, mida kasutatakse lehtede vertikaalsel paigutamisel ja teine horisontaalsel, siis sellisel juhul on nende kahe kirjanurga paigutamine ühte projektimalli täiesti mõistlik. Alustades selle projektimalli baasil nüüd uue projektiga, siis lähtuvalt lehtede loomisest me saame ühel hetkel tõenäoliselt otsustada, et mingit kirjanurka me ei vaja, ja selle võime seetõttu projektist ka eemaldada. Kirjanurkadest tuleb juttu veel ka hilisemates videotes. Lisaks kirjanurgale on lehtede esitus, organiseerimine. Ja lehtede organiseerimine on väga sarnane vaadete
organiseerimisele. Siin on mingi kindel järjekord, mingi alamstruktuur, selliselt, et oleks meil lihtsam hiljem neid valida ja see kehtib siis ka samamoodi lehtede sektsioonis. Selleks, et seda paika panna, ma teen Sheets peal parema klõpsu ja võtan Type Properties. Kui ma soovin oma enda lehtede süsteemi paika panna, siis ma valin mõne olemasoleva ja teen sellest duplikaadi. Ka siin kehtib samamoodi reegel, et all nimelist type varianti ma dubleerida ei saa, küll aga kõiki teisi. Valin näiteks drawn by ja seejärel ütlen duplicate ja panen sellele näiteks nimetuseks tellija 1. Okei. Seejärel saan ma juba seadistada, millised on need kategooriad, mida ma lehtede grupeerimisel kasutan. See on folders sektsioon ja klikides nupul edit saan ma paika panna, mis moodi lehed grupeeritakse. Siin on mul vaikimisi kõigepealt selle järgi, kes on selle koostanud ja seejärel lehe nime järgi. Et kõiki valikuid näha, ma klikin sellel vastaval hüpikmenüül ja valin endale meelepärase. Olles sobivalt need seadistanud, väljun sellest dialoogist ja väljun ka type properties dialoogist. Ja kolmas alamgrupp on siis eelseadistatud lehed. Kindlasti kui me oleme mingis vallas töötanud juba pikemat aega, siis me teame, et mingid kindlad lehetüübid on alati olemas, mis tahes projektis. Seetõttu need lehed me võime eelnevalt ka enda projekti lisada. Neid lehti, mida me loome, võime lisaks veel ka edasi arendada. Nimelt, mingid konkreetsed lehed võivad sisaldada kindlaid vaateid, nii et me tirime vaadete nimekirjadest enda lehe peale juba niimetud vaateaknad. Seega, ühel hetkel, kui me alustame projektiga tööd ja loome mingit graafikat ühele oma põrandaplaanile, siis kogu see info kuvatakse koheselt ka juba lehe peal, kindlas lehe osas, kindlas skaalaga. Lisaks sellele, et see leht sisaldab sul mingid kindlaid vaateid, võib selle lehe peale ära defineerida ka näiteks legendid, mis kirjeldavad vaatel esitatud graafikat, kas siis näiteks värvikoodi järgi või näiteks parameetrite järgi. Ja ka lehtede juures kehtib see sama reegel, et see, millised lehed sa koostad, sõltub, kuidas sa mingi projekti lõpule viid, millised on need lehed, mida kasutad, millised on lehed, millega sa väljendad oma disainikavatsusi projekti partnerile või tellijale. Seega ka selles sektsioonis tõenäoliselt sinu mall saab ümber defineeritud aja jooksul, kuid oluline on, et sul oleks ka lehtede osas paigas mingisugused üldised seaded, et sa saaksid iga uue projektiga jälle kiiremini jõuda lõptulemuseni. Tuleb lihtsalt meeles pidada, et efektiivne projekti mall, mille sa lood Revit Mapis või mis tahes Revit platform tarkvaral, on sinu edukuse võti, et jõuda lõpprojektiga kiiremini mingi tulemuseni. Me rääkisime erinevatest võtetest, mis moodi sa saad olemasolevat projekti malli mõjutada ja sellesse lisada näiteks mõnest olemasolevast projektist sätteid, seadeid. Olles näiteks mõne vaate aktiveerinud, avaneb sul võimalus kasutada nuppu Transfer Project Standards. Transfer Project Standards võimaldab sul olemasolevast projektist enda projekti malli lugeda erinevaid komponente ja nende osasid. See on väga võimas töövahend, kuid sellega tuleb olla teiselt poolt ka väga ettevaatlik, sest liigse info sisse toomine meie projekti malli või meie tööprotsessi selle malli baasil oluliselt mõjutada. Nimelt me võime tuua lihtsalt liiga palju ebaolulist infot. Seetõttu ongi sul võimalik valida ja välja lülitada siin erinevad komponentid, mida sa kindlasti ei taha kaasata enda mall projekti. Teiselt poolt võib ühel hetkel tekida olukord, kus sa näed, et sinu projekti mall sisaldab liiga palju ebaolulist infot. Selle jaoks on järgmine töövahend, mis võimaldab sul minema visata kasutamata infot. Töövahend Purge Unused leiad jällegi Manage paani pealt. See kuvab sulle komponentide kaupa projekti sisu ja sa saad linnukesega määrata, millist kasutamata infot soovid sa minema visata. Selle töövahendiga tuleb olla väga-väga ettevaatlik, sest me võime olulist infot sellega väga lihtsalt ära kaotada. Kuid teiselt poolt on see töövahend ainus viis mõningate objektide eemaldamiseks, näiteks teksti stiilid, mille leiame sektsioonist tekst. Nagu korduvalt on saanud mainida, siis kindlasti võib sulle tunduda ahvatlevana luua projekti mall, mis sisaldab kõike, kuid teiselt poolt muudab sellise projekti malli kasutamine tööd oluliselt keerulisemaks, sest me peame nii-öelda kõigest valima selle sobiva, mida me tahame parasjagu kasutada, ja alternatiivseid lahendusi võib olla mitmeid. Projekti mallid on väga olulise failid sinu arvutis, serveris, kus iganes. Seetõttu on äärmiselt oluline, et nendele projekti mallidele on ligipääs ainult kindlatel töötajatel. Ja mida ma mõtlen ligipääsu all, on just see, et nad on vaikimisi kirjutamiskaitsega. Kõik töötajad saavad küll kasutada seda projekti malli selleks, et luua uut projekti, new project, kuid nad ei saa seda projekti malli lihtsalt avada selleks, et teha seal muudatusi. Kui nüüd võtta kokku Reviti projektmalli
loomise alused, siis need, mida sa peaksid meeles pidama, on sul tuleb luua vaated ja nendele vaadetele peaksid siis seadistama esitusstiilid. Need esitusstiilid määravad ära siis, kuidas mingit objekti näidatakse mingil konkreetsel vaatel. Lisaks sellele on projekti seaded, mida sa samuti defineerid Revit mall projektis. Lisaks peaksid sa läbi mõtlema, millist sisu tahad sa projekti malli kaasata families näol. Seda siis sõltuvalt disipliinist, mille tarvis sa projekti malli lood või näiteks sõltuvalt tellijast. Kui ka see on määratud, siis peaksid defineerima kirjanurgad ja mingid standardlehed, mida projektist projekti alati kasutad. Need standardlehed võivad sisaldada juba konkreetseid vaateid sinu vaadete nimekirjast ja nende vaadete kirjeldusi, näiteks legendide näol või sisu kokkuvõtteid mingite spetsitabelite näol. Projekti arenedes hakkavad need vaated lehtede peal täienema. Sinu ülesanne on lihtsalt nad õigesti paigutada, et neil oleks piisavalt ruumi, näiteks kui me räägime spetsitabeli paigutusest. Selles sektsioonis õppisid sa põhikomponente, mida üks projekti mall võib sisaldada. Siit sa peaksid suutma nüüd ise edasi minna, selleks, et kujundada endale senisest efektiivsem projekti mall, mida projekt projekti järel saaksid täiendada. Minu nimi on Raido Puust ja tänud, et viitsisid seda videot vaadata.